que no se le va a ir, no, por ahora. Diablo, que van los tres juntos. ¿Qué fue que le diste a ese hombre? Algo bueno. Míralo como brinca. Para que tú veas. Esto es pinaca. Él no va a abrir nada. ¿Se le fue? No. ¿Qué pasó? De ahí la curva, Está aquí 20 cansado. segundos con un tercero. El tercero con un tercero. Estoy Es cansado. lo que tiene que dejar que todo lo de adelante se desespere y siempre a una distancia prudente. No, ahora yo debo hacer un... No. Tú a ver que no. ¿Cómo? Sí, pero ellos van pegados los tres, mira. No, ahí es que tiene que aprovechar esa superación. ¿Qué fue? Ya, por un chip se mete el segundo ahí. Es lo que va a hacer esa curva, que está bien diestro. Ajá.